Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat sekalian, insya Allah kita akan melanjutkan hafalan mufradat dari Kamus Al-Mufradat 3000 kata yang paling sering muncul dalam kitab Arab Gundul. Pada kesempatan ini kita masuk ke bagian Kamus 6. Baik. Ya, ini seharusnya Agustus. Ya, Agustus. Abarun, sumur-sumur. Asia, Anisatun, perawan, gadis. Ibanun, permulaan. Ibtizarun, rampasan. Ibta'ada, menjauh. Ibtala'ah, menelan. Abda, menampakkan. Ibratun, jarum. Ataha, menyediakan. Ittijahun, arahan, tujuan. Ittajaha, mengarah, menuju. Ittihamun, tuduhan. Atsba'ah, melelahkan. Itharatun, dendam. Ijazatun, ijazah, cuti. Ijtana, melampaui, melewati. Ijra'un, pelaksanaan, tindakan. Ajra, menjalankan, mengurus. Ajnabiyun, asing. Ihtala, bersiasat, memperdaya. Ihtijajun, alasan. Ihtafazo, memelihara. Ihtafala, merayakan. Ihtalla, menduduki. Ihtamala, mencakup, mengandung. Ihtawa, berisi, menghimpun. Ahraru, merdeka. Ahraza, menjaga, menyimpan. Ihsasun, rasa, perasaan. Ihsa'un, perhitungan. Ahya'un, orang hidup. Ikhtaba'a, bersembunyi. Ikhtibarun, ujian. Ikhtira'un, kreasi, penemuan baru. Ikhtafa, bersembunyi. Adara, memutar, memimpin. Idaratun, manajemen, putaran. Adatun, alat perkakas. Adibba'u, para sastrawan. Idda'a, mengaku. Adla, menyampaikan, mengulurkan. Adwarun, ronde, antrian, putaran. Adwiyatun, obat-obatan. Adibun, sastrawan. Adza'a, menyiarkan. Idza'atun, siaran. Adza, gangguan. Araha, menyenangkan. Aradin, tanah, bumi. Aranibun, kelinci-kelinci. Al-arbi'a'u, hari Rabu. Irtifa'u, ketinggian. Irtafa'a, meninggi. Irtiyahun, kepuasan, kesenangan. Ortodoks. Arjulun, kaki. Irsalun, pengiriman. Ardo, menjadikan ridho. Arnabun, kelinci. Arqamun, angka-angka. Irhabun, teror. Arwa, mengairi. Ara, memperlihatkan. Izaun, di hadapan. Izalun, penghilangan. Azmatun, krisis. Asabi'u, berminggu-minggu. Istajara, menyewa. Istanafa, memulai. Istihala, menjadi mustahil. Istahaqqa, berhak. Istakhraja, mengeluarkan. Istada'a, menyeru. Istaraha, menjadi longgar, senang. Ista'ana, meminta pertolongan. Istidadun, persiapan. Ista'adda, mempersiapkan. Isti'radun, pertunjukan. Ista'rada, meminta untuk memperlihatkan. Isti'marun, penjajahan. Isti'malun, pemakaian, penggunaan. Ista'malah, memakai, menggunakan. Istiqlalun, pengambilan hasil. Istifarun, menghasilkan. Istiqalatun, mengundurkan diri. Istiqbalun, penghadapan. Istaqbalah, menghadapi. Istiqrarun, stabilitas. Istaqarra, menetap, tinggal. Istiqlalun, kemerdekaan. Istaqalla, menjadi merdeka, menjadi sedikit. Istimta'un, bersenang-senang. Istaula, menguasai. Istiradu, impor. Istaiqaza, bangun tidur. Istinafun, permulaan. As'arun, harga. Aslihatun, senjata, perang. Pedang. Asyara, mengisyaratkan. Asya'a, menyebarkan. Isya'atun, penyebaran. Asbaha, mirip, menyerupai. Ishtirakun, keikutsertaan.
Istirakiyatun, sosialisme. Ishtaraka, ikut serta. Ishtara, membeli. Ishtaghala, bekerja, sibuk. Ishtamala, memuat, mencakup. Ishrafun, bimbingan. Ashrafa, membimbing. Ashgotu, sinar. Ashfaqa, menyayangi, takut. Ashkalun, bentuk. Asabi'u, jari-jari. Isdiqaun, kawan-kawan. Bata, bermalam, menjadi. Bakhiratun, kapal uap. Bariyatun, lembah. Baridun, dingin. Baligun, dewasa, kuat. Bala, mempedulikan. Bai'un, penjual. Bitrulun, minyak. Batha, menyiarkan. Biharun, lautan. Bahiratun, laut. Bukharun, uap. Bada, tampak. Buddun, ganti, bagian. Badi'un, indah, yang indah. Baramiju, program, acara. Burtuqalun, jeruk. Bariha, meninggalkan. Barada, dingin. Bardun, dingin. Barrun, daratan. Baraza, nampak jelas. Barkotun, kilat, ketakutan. Barlimanu, parlemen. Baridun, pos. Badai'u, barang dagangan. Bid'atun, lebih. Bitaqatun, kartu. Batrikun, kepala uskup. Batun, itik. Batola, batal. Ta'athara, berbekas. Ta'jilun, penundaan. Ta'sisun, peletakan dasar. Ta'akkada, menjadi kuat. Talin, berikut. Ta'allafa, tersusun. Ta'allama, terasa pedih sekali. Ta'mimun, menjadi milik umum. Ta'minun, asuransi, membaca amin. Tabadalah, tukar menukar. Tabadalun, pertukaran. Tatwijun, pengobatan. Tajarabah, pengalaman percobaan. Tajahun, ke arah tujuan. Tajawaza, melampaui. Tujarun, para pedagang. Tahdidun, pembaharuan. Tahalufun, persekutuan. Tahaddatsa, berbicara. Tahdidun, pembatasan. Taharrara, menjadi bebas, menjadi panas. Tahsinun, perbaikan. Tahawwala, berubah, beralih. Tahiyatun, penghormatan. Tahfidun, penurunan. Takhallasa, menyimpulkan. Tadabiru, pengaturan. Tadbirun, koordinasi, pengaturan. Tadakhulun, campur tangan. Tadribun, latihan. Tadzakkara, menjadi ingat. Tarjama, menerjemahkan. Tarhibun, ucapan selamat datang. Taroddada, bimbang, mondar-mandir. Tarkibun, susunan. Tasjilun, pendaftaran, rekaman. Taswiyatun, penyelesaian, penyempurnaan. Tasyarrafa, mendapatkan kehormatan. Tasyri'un, pembuatan hukum, undang-undang. Tashkilun, pembentukan, penyusunan. Tasdirun, pengeluaran, ekspor. Tasarrufun, pengelolaan. Tasrihun, keterangan, penjelasan. Tasfiqun, tepuk tangan. Tasawwara, menggambarkan. Taswirun, penggambaran. Tadamunun, solidaritas. Tadhiyatun, pengorbanan. Tadammanah, mengandung, meliputi. Tatallaba, menuntut. Tatawwara, berkembang. Tatawwurun, perkembangan. Tatawwa'a, berbuat sukarela. Tazahara, unjuk rasa, tampak. Ta'bi'atun, mobilisasi. Ta'ajjaba, kagum, heran. Ta'dilun, pelurusan. Ta'arrada, merintangi, menentang, menghadapi. Ta'ahadun, penjagaan, pengawasan, perhatian. Ta'awwada, mengunjungi, membiasakan. Tagridun, kicauan. Sa'ara, berkobar, bergolak. Sa'irun, bergolak. Sarwatun, kekayaan. Sa'labun, musang. Sagrun, mulut, gigi depan. Jariyatun, gadis. Jaliyatun, jelas. Jawara, bertetangga dengan. Jabanun, pengecut. Jabbarun, perkasa. Jabinun, kening. Jussatun, bangkai. Judranun, tembok. Jadwal, anak sungai.
jadirun yang pantas, jaraidu surat kabar, jaraimu kejahatan kriminal, jarodun belalang, jawa duka cita mengalir, jarihun terluka, jisrun jembatan, jafun kering, jalaun kejelasan, jalalatun keagungan, jalaba menarik, jildun kulit, jamarokun kantor bea cukai, jamalun kecantikan keindahan, hadithun yang baru, hadun tajam, hara bingung, haraba memerangi, hala berubah, habasa menahan, hububun biji-bijian, hujajun orang yang berhaji, hajmun bekam, hadaikun kebun-kebun, haddadun tukang besi, haddada membatasi, hududun batasan sanksi, hadiqatun kebun, hidaun sepatu, hurrun bebas, hurriyatun kebebasan, harasun penjagaan, hurubun peperangan, hariqun terbakar, haziranun bulan Juli, hazinun sedih, hisabun hitungan ilmu hitung, hadaratun kebudayaan, hazun bagian nasib, hafara menggali, hafrun galian, hufratun lubang di tanah, hafala berkumpul memperhatikan, haklun ladang, khada mengarungi, khatirun ide hati keinginan, khalun paman dari ibu, khibratun pengetahuan, khitamun penutupan, khajilah malu, kharijun dikeluarkan, kharufun anak domba, domba jantan, khaizanatun lemari, khasairu kerugian, khashabun kayu, hadra'u hijau, khutatun rencana langkah-langkah, khuttatun langkah rencana, khututun garis jalur, khazirun penting ancaman, khufraun penjagaan, khaffafa meringankan, khaffafa ringan, khala menyepi kecuali, dain penyeru, dafa'ah membela mempertahankan, dairatun daerah, daimun terus, dubun beruang, diplomasi, dajajun ayam, darajatun sepeda, daro mengetahui, daratun atom, danabun ekor, zihabun kepergian, zihnun ingatan, rabitatun ikatan, raja laku laris, raja'a meninjau kembali, raha pergi menjadi, radio, ra'sumalin modal, raihatun bau, rai'un indah, robo'un seperempat, rabi'un musim semi, rota'a menempelkan, rusak berimpit, rahaba mengucapkan selamat datang, rasama menggambar menggaris, rasmun gambar, rasmiyun rasmi, rusumun pajak gambar, rasasun peluru, ritlun 8 ons, ya. Rogma walaupun, rogifun roti, rafakun persahabatan, raf'un pengangkatan peninggian, rafi'un tinggi halus, riqabatun pengawasan pengawalan, raqaba menjaga mengamati, rakun luluh menguasai, rakmun nomor, rakikun lembut budak, raqada lari memacu, rukabun penumpang, rimalun pasir, zara berkunjung, zawiyatun sudut, zairun pengunjung, zujajun kaca, zira'atun pertanian, zu'amaun para pembesar, zaimun komandan pemimpin, zakiyun suci, zumala'u kawan-kawan, sabiun ketujuh, sahatun halaman, sada memimpin mendominasi, sadatun tuan-tuan memimpin, sasatun pemimpin, safilun di bawah, saqa mengemudi, sakun betis, sala mengalir, sama menawarkan, sawa menyamai, saikun pengemudi supir, sibahatun renang, sabaha berenang, sajala mendaftar merekam, sahabun menarik kembali, saraha pelepasan pembubaran, sarra menyenangkan, sur'atun kecepatan, sari'un cepat, satahun permukaan, safaratun kedutaan, sufunun perahu-perahu, safinatun perahu, sukanun penduduk,
Sakaro, memabukkan, menutup. Sikatun, jalan, gang, mata uang. Sikinun, pisau. Sukunun, ketenangan. Sulahfatun, kura-kura, penyu. Syari'un, jalan raya. Syati'un, tepi laut, sungai. Syairun, penyair. Syayun, teh. Syabbah, menjadi pemuda. Syubbakun, jendela. Syubbanun, pemuda. Syita'un, musim dingin. Syatta, bermacam-macam. Syaja'ah, menggalakkan, memberanikan. Syajarun, pohon. Syadda, mengikat, memperketat. Syarrafa, menghormati. Syurtatun, polisi. Syarkun, timur. Syirkatun, perserikatan, perseroan. Syarifun, yang mulia. Syatrun, parah, separuh. Sya'bun, bangsa. Syu'ubun, bangsa-bangsa. Syagola, sibuk. Syafatun, bibir. Syakikun, saudara kandung. Syakka, mengadu. Syaklun, bentuk rupa. Sobunun, sabun. Soda, mengail, berburu. Sofin, jernih. Sobba, menuangkan. Sobiyun, anak laki-laki. Sihafatun, jurnalis. Suhufun, lembaran buku. Sahifatun, surat kabar. Sahrun, batu besar. Suhurun, batu besar. Sodaqatun, persahabatan. Sodadun, maksud sisi. Sudurun, keluar, dada. Siraun, pertikaan. Saraha, berteriak. Sarraha, mengumumkan. Sarfun, penyaluran. So'ubah, sulit. Sa'ida, menaiki. So'ubatun, kesulitan. Sofhatun, sisi halaman. Dobitun, yang kuat hafalan. Dobbatu, yang kuat hafalan. Dojja, ribut karena takut. Dohaya, para korban. Dohmun, besar. Dorbun, macam. Dogtun, tekan. Toba, baik. Tohunun, gilingan tepung. Toro, terbang. Tofa, berkeliling. Tola, manjang lama. Tolaba, mencari menuntut. Toirun, burung. Toiratun, kapal terbang. Tobiatun, tabiat. Toro'a, timbul, terjadi. Torobun, kegembiraan, kerinduan, alat musik. Toroda, mengusir. Tordun, pengusiran, paket. Aikun, bahu. Arada, menghadapi. Asimatun, ibu kota, yang menjaga. Atifatun, perasaan, simpati. Amala, memperlakukan. Ana, menderita. Ailatun, keluarga, famili. Ibaratun, ungkapan. Abara'an, mengungkapkan. Abara, melewati, lewat. Athara ala, menemukan. Ajalun, ajalatun, kecepatan, roda. Adada, menghitung-hitung. Adalah, meluruskan, berbuat adil. Adlun, keadilan. Udwanun, permusuhan. Adidun, banyak. Adbun, tawar, segar. Arobatun, gerobak, kereta. Aroda, memamerkan, menawarkan. Ardun, lebar, pameran. Arkun, keringat. Arusun, pengantin. Arubatun, wanita perempuan. Aridun, lebar, banyak. Azza, menguat, menjadi, mulia, sulit. Azizun, mulia. Askarun, militer. Ushbun, rumput. Ushun, sarang. Isabatun, perkumpulan. Asafiru, burung-burung pipit. Usbatun, kelompok. Usfurun, burung pipit. Adda, menggigit. Atfun, kasih sayang. Utlatun, libur. Azmun, tulang. Uzama'u, para pembesar. Uzama'u, para pembesar tokoh. Azomatun, kesombongan, kebanggaan. Afun, maaf. Aqobatun, rintangan, jalan di bukit. Aqoda, menyimpulkan. Aqrabun, kalajengking, jarum. Alamun, bendera. Uluwun, ketinggian. Gobatun, hutan. Godaro, meninggalkan. Gorotun, serangan. Gibtotun, kesenangan, kegembiraan. Godirun, kolam, anak sungai. Gida'u, makanan. Gurobun, burung gagak. Goroda, berkicau. Gorosa, menanam. Goriko, tenggelam. Gorkun, hal tenggelam. Gusnun, cabang pohon.
gusunun cabang-cabang pohon, gulamun anak muda pelayan, gomara membanjiri, fata telah tertinggal, telah berlalu, faja'a datang tiba-tiba, fa'run tikus, farisun penunggang kuda, faqa mengungguli, fatatun pemudi, fatasya memeriksa, fatratun masa periode, fataka berani menyerang bunuh, faja'atun tiba-tiba, fahasa memeriksa, fakhamatun kebesaran yang mulia, fahmun besar, fidaun tebusan, fada menebus, firahun anak ayam, faroshun kendali kuda, farahun anak burung, fursanun penunggang kuda, firakun kelompok firqah, farisatun korban mangsa, fashila gagal, fasyalun kegagalan, qadamun tapak kaki, kudumun kedatangan, qararun keputusan, laporan, kirdun kera, qurra'u para pembaca, kirsyun mata uang Mesir, qardun pinjaman, kirtasun kertas, qarnun abad tanduk, kirusyun mata uang Mesir, kosa keras kasar, koswatun kekerasan, kosbun tumbuh-tumbuhan beruas, kosrun istana, kosso menceritakan memotong, kosobun jagal peniup seruling, kosurun istana keteledoran, kusidatun kasidah, kodoya permasalahan, kodiyatun permasalahan, kitorun kereta api, kutrun negeri daerah, kotrun bantingan bantalan, kitun kucing, kutunun kapas, kofaza melompat, kufzun lompatan, kofasun sangkar kurungan, kol'atun benteng, kolakun kegelisahan, kolada mengalungkan meniru, karisatun musibah malapetaka, ka'sun gelas, kafin cukup, kafa'a menyamai mencukupi, katifun pundak bahu, katlatun tumpukan sekelompok, kiramun mulia, karomun kedermawanan, qurratun bulatan, kasa memakai pakaian, kasiba berbuat mencari nafkah memperoleh, kasara memecahkan, kasyafatun penyingkap pembuka, kasalun malas kemalasan, kasyafa mengungkapkan menemukan, la'ama memperbaiki merapatkan, lajiun pendatang berlindung, laha tampak, lahazo memperlihatkan, la silki wireless tanpa kabel, laqa layak pantas, laqa menemui, lama mencela mengecam, labisa tinggal, laja'a berlindung, lajnatun panitia komisi, lahzatun sekejap sebentar, lahiqa menyusul, lakhasa menyimpulkan, lada bagi, lisun pencuri, lahfun melipat, maddatun materi danau asal, marakatun merek, malun harta, mujahatun diskusi perdebatan, maksatun tragedi, mabadi'u dasar prinsip, madin yang lalu, malaila condong, mubaratun pertandingan, maidatun hidangan meja makan, mubalaghatun penyangatan, mablagun sejumlah, muttahidun bersatu, mu'allikun berkaitan, muta'ahhidun bi mengawasi memperhatikan, mutawassitun setengah sedang yang tengah, majalun lapangan ruang, mujawirun bertetangga berdekatan, majdun kebesaran kehormatan, mujarradun semata-mata murni, mujrimun pelaku kejahatan, majhudun kekuatan kemampuan, majhulun majhul tidak dikenal, muhadatsatun pembicaraan, muhadaratun berceramah kuliah, muhafizun gubernur penjaga, muhafazatun provinsi
pemeliharaan. Mahakimu, mahkamah. Muhakamatun, periksa perkara di pengadilan. Mahamin, pembela. Muhawalatun, usaha. Muhtalun, diduduki. Muhaddadun, terbatas tertentu. Muhattatun, stasiun. Mahkamatun, mahkamah. Muhitun, lautan lingkungan. Makhazinu, gudang. Makhalibu, kuku binatang buas. Mukhtasun, spesialis. Mukhayyamun, perkemahan. Madafi'u, meriam. Madda, membentangkan. Madu'u, objek dakwah, diundang. Midfa'un, midfa'iyatun, meriam. Madaniyatun, peradaban. Mada, sejauh. Mudirun, kota, pemimpin. Madinatun, kota. Mudzakkaratul, diklat. Murakibun, pengawas, pendidik. Marakibu, kendaraan-kendaraan. Murabba'un, segi empat. Marhumun, yang terhormat, yang telah mati. Murrun, pahit. Marsumun, gambaran, yang digambarkan. Murassahun, yang dicalonkan. Mar'an, tempat pengembalaan, rumput. Markabun, kendaraan. Markazun, pusat. Muru'atun, kehormatan, keperwiraan. Mururun, lalu lintas. Mazari'u, sawah, ladang kebun. Mazaya, keistimewaan. Mazako, merobek-robek. Misahatun, jarak, penukuran tanah. Musafatun, jarak. Musahamatun, andil. Musawatun, persamaan. Mistirun, tuan. Mustasyarun, penasihat. Mustamirun, penjajah. Musta'maratun, dijajah. Mustaqbilun, penyongsong, mendatang. Mustaqbalun, yang akan datang. Mustaqilun, merdeka. Mustawa, tingkat yang rata, datar. Masrahun, panggung. Masri'un, cepat. Musallahun, yang dipersenjatai. Masihun, al-masih. Masyari'u, masyru'un, syiar, proyek. Mushtarikun, umum, bersatu. Mashhadun, tempat orang yang mati syahid. Masyhurun, masyhur. Masani'u, pabrik. Masnu'un, dibuat, buatan. Masirun, tempat kembali, akhir. Matarun, lapangan terbang. Mutalatun, tuntutan. Matbu'un, dicetak. Mazharun, fenomena. Muzaharatun, unjuk rasa. Muslimun, gelap. Ma'arifu, pengetahuan. Ma'ariku, peperangan. Mu'alajatun, pengobatan. Ma'alin, tinggi. Ma'amilun, pabrik, tempat kerja. Ma'anin, makna. Mu'ahadatun, perjanjian. Ma'dinun, tambang. Ma'rodun, pameran, kontak. Mu'askarun, kamp militer. Mu'azzamun, diagungkan. Mu'zamun, mayoritas, kebanyakan. Ma'lumun, maklum. Mu'ayyanun, ditentukan. Mughafalun, dilupakan. Mufaja'atun, tiba-tiba. Mufawadatun, perundingan. Muftin, memberi fatwa. Mufattishun, pengawas, meriksa. Mufradatun, kosakata. Nadin, pengundang. Nada, mengundang. Nasabah, bersesuaian, bertetapan. Nasikun, orang yang beribadah. Nasyiun, nasyiatun, pemula, pemuda. Nazirun, yang melihat. Naqasha, mendiskusikan. Naibun, pengganti. Naimun, orang yang tidur. Nabaun, berita. Nabata, tumbuh. Nataiju, hasil. Nataja, menghasilkan. Naha, menjauh, menuju. Najarun, tukang kayu. Najadatun, bantuan. Nahlun, lebah. Nakhlun, pohon kurma. Nizaun, pertikaian, perselisihan. Nuzhatun, rekreasi. Nasara, merobek. Nasimun, sepoi-sepoi angin. Nashrun, penggergajian, penyebaran. Nashratun, keterangan. Nasyitun, rajin. Nasyidun, lagu, nyanyian. Nasaba, mendirikan. Nasa, membuat teks, menetapkan. Nadija, matang. Nitokun, sektor, ikat pinggang. Natoko, mengucapkan, berkata. Nazofatun, kebersihan. Nazriyatun, teori. Nazoratun, kacamata. Nazofa, membersihkan. Nazoma, menyusun, mengatur.
nazama menyusun, nuzamun aturan, nafadha menembus terlaksana, nafsun ruh jiwa, naftun minyak, nafadha melaksanakan, nufudun terlaksana, nafiya meniadakan, mengusir, wadin lembah, wasitotun penengah perantara, wasiun luas, wasalah meneruskan, wafa memenuhi, wakiun realita, walin penguasa, wathaba meloncat, wajaha menghadapkan wajah, wahada sendirian, wahdatun persatuan, wahsyun binatang liar, wuhusyun binatang liar, wahidun satu-satunya, wadaun selamat tinggal, wardun bunga mawar, warakun daun, wizaratun kementerian, wuzara'u menteri-menteri, waza'a membagikan, wazana menimbang, wazirun menteri, wasatatun penengahan, wislun penyambung, wad'un peletakan situasi, wuduhun kejelasan, watona menempati, haja berkobar, hajama menyerang, hamun penting, hailun luar biasa, habba menghembus, habata turun masuki, hatafa berteriak, haddada mengancam, hudnatun gencatan senjata, huduun ketenangan, hadzaba mendidik, hirrun kucing, hazza menggoyahkan. Syukron. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.